Fel arfer, yr anifeiliaid ni'n cysylltu â chefn Gwlad Cymru yw defyd ac ŵyn, gwartheg, ambell i fochyn neu gafr. Ond erbyn hyn, mae yna fryd unigryw iawn wedi ennill ei blwy yma yng Nghymru. A dyma nhw. Beth yw nhw? Alpacas. Daw'r alpacas yn wreiddiol o Beryw lle maen nhw'n cael eu cadw yn bennaf am eu gwlân moethus a chynnes. Mae eu poblogrwydd wedi tyfu dros y blynyddoedd ac mae dros 2,000 ohonyn nhw yng Nghymru erbyn hyn. Un sy'n cadw nhw ers 12 mlynedd ymlaen yr ysgair ger Pontryd Fendiged yw John Watkin. Wel, dyma ni, John, yr alpacas. Maen nhw'n anifeiliaid gwahanol iawn. O le dath yr ysfa i gadw nhw'n y lle cyntaf? Wel, yn y blwyddyn 97, o'n i yn y sioe brenhinol yn Llanelwedd, ac oedd na nifer ohonyn nhw na ar werth. Gael dipyn i beth fewn rhyw fus, o'n i wedi prynu 2 ohonyn nhw. A fel gwelwch chi, mae lle dechreuon ni efo 2 12 mlynedd yn ôl, mae erbyn hyn, mae wedi dod yn braidd o tua 10 ar 20. Mae'n rhaid cynyddu gyflym iawn. Ydyn. Mae pob lliw all un gyda chi yma. O, faint o amrywiaeth o alpacas sydd ar gael? O, mae yna beth i 6 i 8 gwahanol lliw, ond beth chi'n geisio wneud yw gael lliw pur bod e ddim yn gymysg. Mae ambell i ffarmwr alpacas dim ond yn cadw at alpacas o liw gwyn. Ond efo ni yma, mae yna dipyn bach o gymysgedd. Felly, pa mor ddwfn i'r bocau bydd yr rhaid i fi fynd i brynu un o'r rhain? O, maen nhw wedi dod lawr yn ei pris dros y blynyddoedd. I mean, 12 mlynedd yn ôl, oedd yn byd i chi dalu 80,000 am un benyw. Erbyn hyn, gewch chi benyw reit da am ryw 4 i 5,000. Mae'r alpacas yn perthyn i deulu'r camlidau ac yn un o'r anifeiliaid fel gwartheg, moch deiar, ceirw, moch, fferet, cŵn a chathod sy'n gallu cario clefyd y diciau neu TB. Ddechrau'r mis, fe gyhoeddodd Llywodraeth Cynulliad Cymru mesurau reoli newydd yn ymdrin â chlefyd y diciau mewn anifeiliaid heblaw gwartheg, gan gynnwys camlidau, geifr a cheirw, sy'n dod i'r rym ar ddiwedd y mis. Ac yn broblem fach i gymaru â niferoedd y gwartheg sy'n cael ei effeithio, mae achosion o'r diciau mewn diadelloedd alpacas wedi codi o 1 praidd yn cael ei effeithio 5 mlynedd yn ôl i 15 praidd yn cael ei heintio y llynedd. Rai blynyddoedd yn ôl, mae ges i chydig o broblem gyda yr un gwryw yn mynd i ffarm arall. Lle oedd y dicau y TB felly. Ac bryd hynny, fi fesydd blwyddyn a hanner heb y gwryw hynny. Ond yn y diwedd, mi gath ddod nôl i'r ffarm yma. Ond oedd rhaid o fe fyw mewn cae gyda un arall am gyfnod hir er mwyn i ni gael yr abrofion y TB wedi sefydlu i wneud yn hollol siŵr bod e'n iach. Ond efo'r rheolau newydd, y hyd yma, i ni wedi bod yn cadw at y rheolau, oedd ddim rhaid i ni i cadw nhw. Enghraifft, os ydy ni'n symud anifeiliaid o un man i ffarm arall, i ni yn cofnodi pryd maen nhw'n mynd ar dyddiad ac yn y blaen, a hefyd i ni yn cael y milfeddyg i ddod i roi archwiliad iddyn nhw'n gyson. Ond o wahanol i wartheg, does dim gofyn i chi i gynnal profion arnyn nhw'n rheolaidd na hefyd cyn symud nhw? Nagos. Mae'n bellai bod ni'n cofnodi beth i ni wedi wneud â nhw. Dyna beth sy'n bwysig. Ydych chi'n gorfod i tagio nhw neu rhoi microsglodyn arnyn nhw fel anifeiliaid fel gwartheg? Microsglodyn ar bob un ag i tagio nhw. A wrth gwrs cofrestru gyda'r gymdeithas iddyn nhw bod yr anifeiliaid yma. Felly ni'n gwybod pwy yw tad a mam, pob un o'r rhain, ac yn gwybod pwy yw tad cu am yn gyd nhw hefyd fel mae'n digwydd. Olrhain y teulu i gyd. Olrhain y teulu i gyd. Achos dyna pam i ni'n cadw alpacas, nid er mwyn y cig, ond wneud yn siŵr bod ansawdd y glân o wlân da, fibre count uchel, a mae hwnnw'n rhoi gwellt i lledyn i chi. Felly y brif reswm dros gadw yr alpacas yma yw oherwydd eu glân nhw, ond beth ych chi'n edrych amdano? Wel, be wy'n edrych amdano fan hyn ydy edrych am y crimp i weld os oes yna waves bach diddorol yn y glân. A mae fe ar hwn sy'n profi i fi bod hwn, bod erbyn hyn yn dod yn ganol oed, wedi bod yn nifel da iawn i genhedlu oddi wrtho. A mae lot o werth ar y glân yma wedyn? Oes, mae glân alpaca yn wlân drud iawn. Mae glân alpaca, chi'n gweld, yn
ddwywaith yn gryfach na gwlan dafad, a 4 gwaith yn fwy meddal. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, John, a phob lwc i chi ar Alpacas ar gyfer y dyfodol. Diolch yn fawr.